Иулиантәи амзар ала, ианвар 13 руха ҳҭалеит ашықәс ҿыц. Арҭ амшқәа рзы аԥсуаа иазгәарҭеит лымкаала изызнеиуа аныҳәа. Ишԥаԥыло аԥсуаа жьырныҳәа? Еиԥшымрас ирымоузеи ԥасеи уажәи? Абри аилкаара ҳҽазаҳшәап ҳанҵамҭаҿы. Аԥсуаа рзы жьырныҳәа иԥшьоу ҭаацәаратә ныҳәоуп. Егьырҭ ҳныҳәақәа иаарылукаартә иҟоуп. Уи амҩаԥгара ҷыдала иазнеиуеит, иамоуп ахатәрадициақәеи аԥҟарақәеи. Аныҳәа аназгәарҭо аамҭазы аҭаацәа зегьы аҩны иҟазароуп. Ажьира змоу амархәҭқәа рыманы, рцәашьхәҭақәа зегьы еилаҵаны, рхы-рыԥсы рыцқьа аныҳәа рҽазыҟарҵоит. Ажәакала, уи ауха зегьы аџьџьаҳәа еилоуп. Ажьырныҳәа анымҩаԥырго уа иҟоуп маҷк еиԥшымзаарақәа, аха иақәнагаҵәҟьаны иҟоу ахацәа-рԥа рымацара роуп инеиуа, иҟоуп аҳаԥшьа зыҵоу, уи ауха аҳаԥшьа иахныҳәан ихзыртуа. Аҳаԥшьа есышықәса хымԥада аҩы ҭаҭәаны иахныҳәан ихдыркуеит, аха иҟоуп зны ӡысыла иныҳәо, зны рбаӷьла мацара иныҳәо. Шьашәра ҳулԥха ҳамазаат ҳәа инеин ианныҳәо аамҭазы зегьы, ахацәа-рԥар зегьы ӡырҩуеит, аха абри жьырныҳәа џьара-џьара еиҳабыла еимырдоит ҳәа рҳәоит, ус акәӡамызт ажәытә шыҟаз, ныхахә ацәашьы зку дныҳәаны, иарӷьа напы изқәа икыдшьыланы иахьырнахысуа ақәиҭуп ҳәа имҳәар, уи дақәиҭӡамызт, дканажьуеит ҳәа иԥхьаӡан. Ацәашьхәы кны аныҳәара зыхәҭоу аҩнаҭа аиҳабы иоуп. Ари жәытәнатә аахыс иаауа ԥҟароуп. Аныҳәа азгәаҭара иалагоит ахәылбыҽха. Аҵак ду змоу аныҳәа аамҭазы иршьуа ашьтәа еиԥшым. Дыҟоуп аӡыс шьны иныҳәо, мамзаргьы арбаӷьқәа. Арбаӷьқәа ракәзар, рыцыԥхьаӡа ыҟазароуп. Усҟан аӡыс мамзаргьы арбаӷь агәи агәаҵәеи арасаҵәеи ахаҵаны иныҳәоит. Аха еиҳарак ажьырныҳәа иаҵанакуа ашьтәоуп. Ажьырныҳәа егьырҭ аныҳәақәа излареиԥшым ыҟоуп. Егьырҭ аныҳәақәа рҟын усҟан аҳаԥшьа иахымныҳәаӡакәа ихдыркуеит, аха ара ус еиԥш аныҳәара мҩаԥыргоит, зегь акоуп. Ладеи-ҩадеи уажәы аԥсуаа жьырныҳәа змоу ахьӡқәа џьарак рҽырыԥсахуазаргьы, зеиԥшла иароуп, акоуп гәыцәс иамоу, акоуп шьаҭас иамоу аԥсынгьери, ыҟазароуп ахнапык иаҵанакуа зегь ыҟамкәа ныҳәашьа ыҟам. Уи иахьа символ ҵакы аман иҟоуп, аха зегь акоуп, асимвол ҵакы иамоу аҭоурых ашьаҭа усҟан иахьжьиуаз, еиҳа амч змоу аихаԥсыхә ҳәа иԥхьаӡаз ауп, аӡә днеин дыбӷоузаргьы ихаԥсыхә канижьуан, уа шамахамзар ааигәа унеин мыцхәы уцәажәо, уҟьышьуа, рахәык рҳәырҭаны иҟарҵаӡомызт, иԥхьакырҭан ицқьан, иахьжьиуаз, иахьныҳәоз, иахьыбӷоз. Уи акырӡа аҵанакуеит. Аҭоурых дуӡӡа змоу ажьира ашәышықәсақәа иргәылсны иаауа ныҳәоуп. Ажьира аҭыԥгьы иԥшьоу ҭыԥны иԥхьаӡоуп. Ҳазлацәажәо аныҳәа азгәарҭоит еиҳарак ажьырныҳәа 13 руха. Иҟалалоит егьырҭ амшқәагьы ианрықәшәо, доусы иара ианимоу еиԥш. Уи ауха абиԥара иаҵанакуа хәыҷгьы дугьы ажьира иаҵагылоит. Иара мҩаԥыргоит амра анҭашәалак ашьҭахь. Аныҳәаҩ иарма напала икуеит арасаҵәы, агәи агәаҵәеи ахаҵаны, иарӷьа напала ҵәыцак аҩы. Уи алагьы аныҳәара мҩаԥызго анцәа диҳәоит, аҩнаҭаҿы аишәа дырхиаанӡа. Шәаанбзиала Анцәа шәнишьҭааит, абра иахьа иаҵагылаз. Абзиарақәа ҳрылахәуп, иахьынџьа ҳаауп, ҳабас Анцәа ишьапы ахаҳкуа убра ас ҿыц ҳахаԥыло, ԥшӡала ҳахәмаруа, ҳаччо, аиҵыҵра ҟало. Абзиарақәа шәрылахәны Анцәа шәҟаиҵааит, шәныҳәазааит. Анцәа ԥшӡала дышәхылаԥшааит. Амин, Анцәа иҳәа. Амин, Анцәа иҳәа. Аҩнаҭа аԥшәма данныҳәалак ашьҭахь хынтә арыӷьарахь дгьежьуеит, зегь раԥхьа иҟоу агьама ибоит, анаҩс зегьы ирзишоит. Иазгәаҭатәуп аныҳәа амҩаԥгараан рышьҭахьҟа ишхьамԥшуа, ус аҟаҵара ҵасӡам ҳәа иԥхьаӡоуп. Аҳаԥшьаҟынтәи аҩы ҵганы иаазго дхаҵарԥарзароуп, аҭыԥҳа уи аҩыза ҟалҵар ҟалаӡом, иарбан ныҳәазаалакгьы. Зегьы еидкыланы цәашьыкны иҟазҵо ыҟоуп, рыцыԥхьаӡа ҟазҵо ыҟоуп. Аха ихадоу дасу иахьиҭаху аҿы днеины акәынҭхәа аҿы акәӡам дахьныҳәо, иара ажьира ахьрымоу. Измамгьы ҟазҵақәо ыҟоуп ус еиԥш, абри иамоу аҵакы дырны ҳаҭыр ақәҵара. Уажә иаҳҳәап ҳара, сара сыжәлантәы уи ҳа иҳамаӡам, ҳа ҳзын шықәс ҿыцуп. Жьырныҳәа ахьӡ уи инхеит, зегьы ҳҭныха ҳара ажьира ныҳәара ҳамаӡам. Аҩны имҩахыҵыз уи аныҳәа амш азыҳәа ас дшҳадаҳкыло еиԥш дҳадаҳкылоит, аха ныҳәа гатәык, чыск цәырганы, алԥха шәоуаат ҳәа ззырҳәо ҳамаӡам. Алԥха шәоуаат рҳәозар, аныҳәа алԥха шәымаз ҳәоуп. Уи зегьы ирымаӡам, измоу шьҭрала, ҭоурыхла измоу роуп, уи иаҿыган иуҭахханы инаугӡо уаҩыза ыҟаӡам. Ажәытә ижьиуаз, ихиуаз, урҭ роуп иҟазҵо, урҭ роуп иақәиҭны изырҭаз, ма рҳәшьаԥацәақәак, иаҳҳәап, маҵаԥҵәас иҟазгьы егьизар, убысҟан уи ала ишьҭырхзар ҟалон. Исҭаххеит ҳәа ус еиԥш ухатә ԥҟара аԥҵаны, ухатә ҭахрала мацара амҩаԥгара аӡәгьы дақәиҭӡамызт. Убас адырҩаҽны шьыжьнаҵы аԥсуаа рзы акырӡа аҵанакуеит асас иааира. Шьапымшла дааит рҳәон анкьа. Убри азы ааԥхьара ирҭоит насыԥ змоу, акгьы ӡгым ҳәа ирыԥхьаӡо ауаҩы. Аԥсны уажәы иаҳа зҽызыԥсахқәаз ҟалеит, абиԥарақәа еидгыланы, ацәашьқәа еидҵаны иахьныҳәо ыҟоуп, ԥшьба-хәба абиԥара рзынаԥшуа. Иҟоуп ҭаацәала мацара, ҩнаҭацыԥхьаӡа иахьныҳәо, аҿыгарақәа зҭаххаз. Иҟалап, џьара-џьара Аԥсны акәакьқәа рҟны жәытәла ҳара иҳамамыз аԥсуаа, аха даҽа ҳгәылацәа рҟынтә ишьҭырхыз џьмала акәымкәа иныҳәақәо ыҟазаргьы. Аха ҳара аԥсуаа иаҳтәу ажьырныҳәа џьмамзар даҽа ԥшьшьапык зҵаз акгьы адыргалаӡомызт, кәты рбаӷьамзар даҽакы адыргалаӡомызт, ачахәажә иҟарҵозгьы уи аԥҳәыс цқьала акәын изгәаҳауаз, ацәашь акәзар аныҳәаҩ иакәын иҟазҵоз, иаҵагылоз хацәа рԥара ракәын, аха даҽакы уажәы абжьыуааи Бзыԥуеи ртәы ҳҳәозар, абжьыуаа рҿы иҟаӡам хаҵа ныҳәан ианаалак, аԥҳәыс хазы дцаны лхы лныҳәо. Уа уи, иаҳҳәап, ҭаацәара иалалаз лабашьҭра аҟны иныҟәрымгозар, уа дахьнанагаз аҩнаҭа иныҟәырго ҟалҵоит. Аха ус еиԥш акәымкәа, лабашьҭраҟын ажьира ныха рыманы дахьнанагаз аҩнаҭаҟын иҟамзар, зегь акоуп, лара аҩны дындәылҵны дцаны лхы лныҳәоит, арбаӷь кны, ачахәажә ҟаҵаны. Аԥсуаа рдоуҳатә культураҿы ари аныҳәа аҭыԥ ӷәӷәа анакылоит, аха иҟоуп аҭаацәарақәа аныҳәара мҩаԥызымго, убри аан ус иазгәасҭо. Џьоукы аныҳәа ианақәшәо рыцхә 13 руха иаԥылоит, даҽа шьоукы шәахьалеи ԥшьашалеи. Аха убас шакәугьы, аԥсуаа жьырныҳәа иадырҳәало ргәыӷрақәа еиԥшуп, ҳазшаз илԥха-игәаԥха ҳамазааит зегьы. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.